Tere tulemast taas kõigile minu matemaatika ülesannete videoblogis. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Minu seekordne ülesanne on pärit üleliiduliste matemaatika olümpiaadide varasalvest. Ja ma arvan, et ma ei liialda, kui ma ütlen, et ta on üks tuntumaid ülesandeid endiste üleliiduliste olümpiaadide ülesannete seast. Ja seda sugugi mitte sellepärast, et ta oleks nii üüratult raske, vaid pigem sellepärast, et ta on täitsa kena. Ja mul on hea meel seda ilusat ülesannet teiega jagada. Ja tänane ülesanne algab ühest ümmargusest lauast. Katsun joonistada nii ilus ümmarguse laua kui maska. Ümmargusest lauast, mille ümber istub 7 päkapikku. Ja üks kommentaar, mille ma oma ülesannete kohta sain, on see, et ma peaks kasutama rohkem värve. Noh, ma siis nüüd kasutan ilusat punast värvi 7 päkapiku joonistamiseks. Ja igal päkapikul on ees täpiline piimakruus. Noh, ma päris täppe siia väikse pildi peale joonistama ei hakka. Aga ilusad punased kruusid saavad nad kõik küll. Nii. 7 päkapikku oma piimakruusidega. Ja igal päkapikul on kruusi sees mingisugune kogus piima. Ja on teada, et kamba peale kokku on neil kruusides 3 liitrit piima. Ja need päkapikud teevad selle piimaga järgmist. Kõigepealt võtab esimene nendest päkapikkudest ja jagab kõik selle piima, mis tal kruusis on, võrdselt 6 ülejäänud päkapiku vahel. Seejärel võtab teine päkapikk oma kruusi ja kõik piima, mis tal selleks hetkeks selles kruusis on, ja jagab selle piima võrdselt kõikide ülejäänute vahel. Siis teeb seda sama 3., siis teeb seda sama 4., siis teeb seda sama 5., siis 6. ja lõpuks 7. päkapikk, et ta jagab kõik oma piima ära võrdselt 6 ülejäänu vahel. Ja on teada, et lõpuks on kõigil sama palju piima, kui alguses. Küsimus. Kui palju oli kõigil alguses piima? Nii. Niisugune lihtne ülesanne. Pange siis see video korraks kinni. Mõelge natuke. Ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange see video jälle käima. Tere tulemast tagasi. Ma loodan, et saite natukene mõtiskleda selle ülesande üle. Ja isegi kui te seda veel päris ära ei lahendanud, siis äkki te panite tähele midagi kasulikku. Võib-olla te ehmatasite esimesel hetkel ära, et kuidas nii vähest tingimustega üldse võimalik seda ülesannet lahendada. Noh, midagi ei ole ju peaaegu et antudki. Tegelikult see ei ole nii hull, kui te mõtlete siis selles tingimuses, et lõpuks on kõigil sama palju piimaga alguses, on sees lausa 7, noh, põhimõtteliselt erinevat võrreldit, kus on siis võrreldud piimakogusid algus ja piimakogusid lõpus. Nii et kui te väga tahate, siis te võite võtta, panna igale päkapikule mingisuguse muutuja, saate 7 erinevat muutujat, arvutate välja siis, kui palju selle koguse protsessi tulemusena lõpuks siis kõigil piima oli. Saate 7 võrrandit, 8. võrrandi saate sellest, et kõikidel peab olema kokku 3 liitrit ja saate võrrandisüsteemi lahendada. See on hästi pikk, keeruline, veaohtlik ja inetu lahendus. Ja mitte selle lahenduse pärast ei ole see ülesanne tuntuks saanud. Proovime mõelda natukene samhaaval. Ja proovime leida hakatuseks mingisugusegi lahendi. Proovime leida niisuguse lahendi, kus te lihtsalt leiate mingisugused arvud,
mis nende päkapikkude algselt ilmakogust väljendavad, nii, et see protsess hakkaks kuidagi moodi ise ennast korda. No ma võin teile vihjeks näiteks ära öelda. On see, et ilmselgelt sellel seitsmendal päkapikul oli alguses 0 liitrit piima. Selle pärast, et tema oli viimane, kes kogu selle ettevõtmise käigus oma piima ära jagas ja tema jagas kogu oma piima ära. See tähendab, et ta oli 0 liitrit järele ja ülesande tingimuste põhjal pidi ta siis ka alguses 0 liitrit olema. No proovige mõelda, kui palju võis siis teistel päkapikkudel seda piima olla. Paneme jälle korraks video kinni ja tuleme siis tagasi, kui te olete näiteks mingisuguse idee välja mõelnud või lausa nagu ühe võimaliku lahendi suutnud kokku panna. Nõndaks. Ma loodan, et teil oli jälle hetk natukene mõelda. Kuidas võiks selle ülesandele läheneda? Niimoodi, et paneme tähele, et pärast esimest valamisvooru, kus esimene päkapikk oma piima ära valab, on sellel päkapikul 0 liitrit. Tähendab, et see 0 just kui on siit ühe koha võrra edasi liikunud. Ja mõtleme, kas me suudaksime leida niisuguse lahendi, kus kõikide päkapikkude piimakogused nihkuvad siis nagu ühe võrra edasi. Ja kui me natuke mõtleme, siis see ei olegi nii lõpata keeruline. Piisab kui teha nii, et anda sellele, ma kustutan siit selle 0 korraks maha tagasi, kui anda esimesele päkapikule 6 osa piima, teisele päkapikule 5 osa piima, kolmandale 4 osa, järgmisele 3 osa, järgmisele 2 osa, eelviimasele 1 osa piima, ja viimasele 0 osa piima. Siis paneme tähele, et juhtub täpselt see, mis vaja on. Et see päkapikk jagab oma 6 osa piima võrdseks 6 osaks. See päkapikk saab siis 6 osa piima, see saab 5, see saab 4, see saab 3, see saab 2, see saab 1 osa piima. Ja kogu pilt on nihkunud täpselt ühe päkapikku võrra. Ja kui nad seda 7 korda järjest teevad, siis ongi meil jälle algse eest tagasi. Me võime tegelikult siit ka välja mõelda, kui palju igal päkapikul konkreetselt olema pidi, sest kamba peal on neil siis kokku 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1 plus 0 osa piima. See on 11, 15, 21 osa. 21 osa piima. Ja kuna see on kokku 3 liitrit, siis iga osa on 3 21 ehk 1 seitsmendik liitrit. Nii et siis kõigepealt esimesel päkapikul võis siis olla 6 seitsmendikku, järgmisel 5 seitsmendikku, 4 seitsmendikku, 3 seitsmendikku, 2 seitsmendikku, 1 seitsmendikku ja 0 liitrit. Nüüd see lahend on õige lahend. Aga probleem on selles, et me ei tea, kas see lahend on ainus. See ei pruugi nüüd ju nii olla, et neil oli täpselt esimesel 6 osa, teised 5 osa, kolmandal 4 osa ja nii edasi. Äkki on selles endal veel mingisugused imelike lahendeid, mida me ei oska ette näha. Ja selles ongi selle ülesand tegelik raskus. Et mõelda välja, miks see lahend on ainuke. Ja ma arvan, et see on see koht, kus võiks veel korraks selle video seisma panna ja natukene mõelda. Ma annan teile vihje ka kaasa. Ja vihje on see, et pärast seda, kui kogu see 7 ringi valamist on ära toimunud ja kõik hakkab veel otsast peale, siis tegelikult võivad need päkapikud vändata siin tunduvalt rohkem kui ainult ühe ringi. Ja kogu see pilt kordub jälle iga kord otsast peale. Nii et kõik, mis iganes siin ka ei toimu, kui nad on ühe ringi ära teinud, on nad ülesandel tingimuste põhjal samas kohas tagasi kus alguses ja nad saavad kogu protsessi otsast peale korrata täpselt samamoodi. Ja mõelge siis natukene, kuidas võiks sellest järelduda, et see lahend, mille me siin praegu leidsime, on ainuke. Mõne hetke pärast tuleme siis tagasi. Nõnda, tere tulemast siis tagasi. Proovime siis mõelda, miks see lahend on ainuke. No oletame, et meil on siin mingisugune
teistsugune lahend sellel ülesandel. No ma ei tea, ma kirjutan siia mingisugused suvalised osad arvud. No olgu esimese 128 osa, teisel 113 osa, no ütleme kolmandal näiteks on 15 osa, neljandal on 63 osa, no 78 osa, 25 osa, palju ma olen joonistanud, 6 tükki, no paneme siia näiteks, viimasel pidi 0 osa olema, eks hea küll, see võib olla. Nii, me ei tea, võibolla on niisugune lahend ka olemas. Aga mõtleme, mis selle lahendi omadused peavad olema. No me panime tähele, et pärast seda, kui see seitsmene valamise ring on ära tehtud, siis ülesande tingimuste põhjal peab olema jälle käes see sama algne seis. Ja kui me sellest seisust edasi läheme, siis kordub kogu see sama pilt täpselt samamoodi. See tähendab seda, et selle piimakoguste väärtustel, mis päkapikkude kruusides on mingisugune lõplik kogus väärtus. Ja meil on kokku 7 kruusi ja igal kruusil, iga kruus läbib 7 ringi. See tähendab, et kõikide kruuside seisude peale kokku on üldse ainult 49 võimalikku erinevat kruusi täituvuse väärtust. Ja selle ülesande lahendamise trikk seisneb selles, et me otsime nende väärtuste seast välja ühe erilise ja nimelt me otsime nende seast välja suurima. Nii siis olgu meil kogu selle protsessi käigus kuskil üks päkapikk, näiteks see päkapikk siin, kellel on kogu selle protsessi peale kõige rohkem piima korraga kruusis. Nii, olgu siis temal kõige suurem hulk piima. Ja mõtleme, mis ta selle piimaga teeb. Ta jagab selle piima kuueks laiali ja järgmiste ringide käigus hakkab ta jälle piima saama teiste päkapikkude käest. Selle päkapikku käest tema kuuendiku, selle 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 käest tema kuuendiku. Ja kui nad niimoodi palju kordi mööda ringi teevad, siis peab 7 korra pärast sellel päkapikul olema sama palju piima, kui tal sellel maksimum hetkel oli. Eks ju? Kogu see pilt peab uuesti korduma, tsükliliselt, iga 7 valamise järel. See tähendab, et see päkapik saab jälle oma selle maksimaalse koguse piima tagasi. Aga kuidas ta selle sai saada? Paneme tähele, et kõik ülejäänud päkapikud andsid tal oma piimast kuuendiku. See tähendab, et ainukene võimalus, kuidas see päkapik sai sama palju piima saada, oli see, et kõik andsid talle kuuendiku sellest tema piima kogusest. Eks ju? Tal peab olema kõige rohkem piima kogu protsessi peale üldse kokku. Tal ei saa olla, kellelgi teisel ei saanud mitte kordagi olla rohkem piima. Ainukene variant, mis sai olla, oli see, et neil kõigil oli sama palju piima oma sellel maksimum hetkel. Ja nii pidigi olema. Selleks, et see päkapik oleks oma maksimaalse piimakoguse tagasi saanud. Mis tähendab seda, et ka kõikidel teistel päkapikkudel pidi maksimum hetkel olema sama palju piima. Mis tähendab, et see pilt siin ongi ainukene. See pidigi olema nii, et kui see päkapik jagab oma piima kuueks ära, siis järgmisel päkapikul on jälle täpselt sama palju piima. Sellepärast, et muidu ei saaks see maksimaalne päkapik oma kuuendiku enam tagasi. Samamoodi peab temal olema oma maksimum hetkel sama palju piima, kui see oli maksimaalselt piimakogust omal päkapikul. Ja nii edasi. Nii et sellepärast on siis see pilt siin ainukene võimalik. Ma loodan, et teile meeldis see ülesanne. Mulle küll meeldis. Ja et te tulete jälle tagasi minu järgmisi ülesandid vaatama. Järgmine kord, juba järgmine ülesanne. Aitäh teile!